Da'nyeic Ko^lin^to da'8 zaang. Domh hoz dauh, Giduc mienh fongc horc nyei nyungc zeiv. Yiem da'1 taux da'7 zaang gorngv taux Tin-Hungh orn hnyouv nyei jauv. Hnamv daaih, naaic yaac orn duqv mbuo nyei hnyouv camv nyei, se tengx mbuo hiuv duqv maaih laanh orn hnyouv nyei Ziouv caux mbuo yiem, zanc-zanc orn mbuo nyei hnyouv. M'nziex mbuo aengx oix mangc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor orn Baulo nyei hnyouv. Mv baac ih zanc Baulo liemh zeih tiuv daaih gorngv taux ganh nyungc. Ninh tiuv daaih gorngv taux fongc horc fai gapv nyaanh tengx Ye^lu^saa^lem nyei mienh jomc mienh. Ninh liemh zeih dingh maiv gorngv taux mbuo Giduc mienh oix hnangv haaix nor yiem naaiv seix zaangc. Ninh tiuv daaih gorngv taux fongc horc zinh nyaanh ndongc haaix longc jienv nyei sic. Naaiv douc fongc horc nyei jauv se dorh da'8 zaang caux da'9 zaang daaih zorpc jienv zoux benx naaiv deix Ging-Sou nyei qorng nyei domh hoz dauh, se hnangv naaiv. Da'yietv, Giduc mienh fongc horc nyei nyungc zeiv, yiem da'8 zaang da'1 taux da'6 yiemc. Da'nyeic, Giduc mienh hnangv haaix nor fongc horc, se yiem da'8 zaang da'7 taux 15 yiemc. Da'faam, porv mengh gauh muonc deix taux Giduc mienh hnangv haaix nor fongc horc, se yiem da'8 zaang 16 yiemc taux da'9 zaang da'5 yiemc. Da'feix, hnangv haaix nor haih zuotc Giduc mienh nyei nyungc zeiv fongc horc nyei jauv, se benx da'9 zaang da'6 taux 15 yiemc. Maaih deix Giduc mienh dorh Tin-Hungh nyei gong daaih gorngv hnangv aapv jienv deix Giduc mienh tengx fongc horc weic ziex nyungc Giduc mienh mbenc daaih nyei gong. Naaiv maiv nangc horpc Ging-Sou nyei za'eix. Bun mbuo mangc yiem naaiv deix i zaang Ging-Sou, se mengh mengh nyei gorngv taux mbuo oix zuqc fongc horc nyei jauv. Naaiv deix i zaang yaac benx gorngv taux fongc horc nyei jauv ndaauv jiex wuov douc Ging-Sou. Mbuo horpc zuqc hiuv yietc zungv fongc horc nyei leiz se yiem naaiv nzengc. Naaiv maiv zeiz aapv mbuo nyei leiz. Maaih deix oix gorngv mengh nyei taux hnangv haaix nor fongc horc nyei nyitc nyeic nyei leiz-nyeic. Naaiv m'nziex zoux bun mbuo hnamv maiv mengh baeqc. Fai oix maaih dauh baav mienh gorngv, Yie hnamv daaih mbuo oix zuqc fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv fai 10 gouv. Weic mbuo Giduc mienh naaiv maiv zeiz oix zuqc zoux nyei leiz. Da'faanh mbuo ei jienv zoux, ninh m'nziex hnangv leiz aqv. Mv baac za'gengh zien nor, naaiv maiv zeiz zuqc aapv haaix dauh nyei leiz. Naaiv douc Ging-Sou maaih joux longc jienv haic nyei waac, se en. Mbuo buatc naaiv joux waac yiem naaiv da'8 zaang siec nzunc, aengx buatc buo nzunc yiem da'9 zaang. Yietc zungv gorngv en naaiv joux waac 10 nzunc. Naaiv haih gorngv zaqc nyei gorngv fongc horc nyei en, hnangv da'8 zaang da'1 taux da'6 yiemc, se benx Giduc mienh fongc horc nyei nyungc zeiv. Jiex daaih yiem da'yietv Ko^lin^to, Baulo yaac gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en hnangv haaix nor tengx Maa^si^ndo^nie Deic-Bung nyei zuangx mienh. Bun mbuo mangc da'yietv Ko^lin^to da'8 zaang da'1 yiemc. Mbuo oix longc deix ziangh hoc gorngv taux en naaiv joux waac. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei en naaiv joux waac yiem naaiv da'yietv yiemc. Mbuo aengx buatc yiem wuov da'feix yiemc, dongh Baulo gorngv, ninh mbuo qaqv tov yie mbuo bun ninh mbuo maaih buonc nzie Yu^ndie Saengv Tin-Hungh nyei mienh. Yiem naaiv mbuo Mienh nyei Ging-Sou gorngv nzie naaiv joux waac, za'gengh nor Baulo gorngv nyei Janx-Gikc waac yaac se benx en wuov joux waac. Naaiv joux waac aengx buatc maaih yiem wuov 6 yiemc fiev jienv gorngv, Weic naaiv yie mbuo tov Tidatc, weic zuqc zinh ndaangc ninh tengx meih mbuo jiez gorn mbenc gapv nyaanh nyei gong, ninh oix zuqc zoux jienv mingh taux zoux ziangx naaiv deix cuotv fim nzie mienh nyei kuv gong. Cuotv fim nzie mienh, naaiv joux waac yaac se en wuov joux waac. Yiem naaiv Baulo gorngv, mbuo duqv fongc horc se benx Tin-Hungh nyei en, yaac benx Singx Lingh nyei gong. Baulo fiev mbuox Ko^lin^to jiu-baang nyei zuangx mienh gorngv, Maa^si^ndo^nie nyei jiu-baang mienh yaac zipv duqv naaiv nyungc en nyei. Baulo ganh yaac funx jienv Ko^lin^to jiu-baang mienh, ninh mbuo yaac fih hnangv oix duqv naaiv nyungc en. Njaaux Ging-Sou nyei yietc zungv fin-saeng gorngv taux en naaiv joux waac, se dongh mbuo maiv puix duqv zipv Tin-Hungh a'hneiv mbuo, yaac za'gengh hnangv naaic. Mv baac naaiv corc porv mengh en naaiv joux waac maiv gaengh nzoih zunh. M'nziex mbuo haih piatv naaiv joux waac nyei ziex nyungc longx haic nyei eix leiz. Se gorngv mbuo hoqc mangc ndaangc Ziouv Yesu cuotv seix 300 taux 500 hnyangx nyei dorngx, wuov nyungc Janx-Gikc waac, nqa'haav aengx hoqc Janx-Gikc Koine, dongh longc fiev Ging-Sou wuov nyungc Janx-Gikc waac, mbuo ziouc buatc Kaaritv wuov joux Janx-Gikc waac maaih eix leiz longx haic, se hnangv beih zaangc nzueic, zoux eix leiz, zoux sic fai gorngv waac, lo haaix yaac longx yaac nzueic, maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv, jangx mienh nyei en-zingh, maaih njien-youh, baengh orn. Singx Lingh ginv naaiv joux waac aengx bun naaiv joux waac maaih siang eix leiz. Fiev sou nyei Giduc mienh yaac zanc-zanc longc naaiv joux waac. Baulo ganh longc naaiv joux camv nzunc nyei. Se gorngv mbuo zaah mangc nor, naaiv joux waac yaac longc gorngv taux Tin-Hungh nyei en, se Ziouv hnamv mbuo baamh mienh, ziouc bun mbuo duqv yietc zungv longx nyei. Weic meih nor, Tin-Hungh nyei en nyei eix leiz se Tin-Hungh oix bun meih hnangv naaiv, bun meih duqv longx haic, aengx longx jienv faaux, yaac oix bun meih daaih taux zuangv nzengc Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu Giduc. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Baulo yaac fiev taux naaiv. Hnangv yiem E^fe^so 2 zaang 8 taux 9 yiemc, ninh gorngv, Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Zinh ndaangc mbuo se benx yietc dauh dingx laaih mingh nyei zuiz-mienh. Maiv maaih haaix nyungc haih bun Tin-Hungh tengx mbuo. Mv baac ninh njoux mbuo se weic zuqc ninh ganh nyei en. Tin-Hungh ganh za'gengh buatc qiemx zuqc njoux mbuo. Ninh hnamv haic mbuo zuiz-mienh, mv baac ninh maiv la'guaih haih tengx guangc mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh se cing-nzengc haic nyei Tin-Hungh. Ninh cingx daaih oix zuqc mbenc diuh za'eix tengx mbuo. Tin-Hungh nyei za'eix se paaiv Njoux Ziouv Yesu Giduc daaih daic wuov ziepc nzaangc jaax weic mbuo, div mbuo. Hnangv Yo^han gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo lungh ndiev mienh. Tin-Hungh ganh ceix en bun mbuo hnangv, mbuo za'gengh oix zuqc bieqc hnyouv taux naaiv. Tin-Hungh maiv jomc, maiv qiemx zuqc longc mbuo fongc horc nyei haaix nyungc ga'naaiv. Hnangv yiem Singx Nzung Sou 50 zaang 10 taux 12 yiemc gorngv, Weic zuqc yiem lomc nyei yietc zungv hieh zoih benx yie nyei. Liemh 1000 norm mbong nyei saeng-kuv yaac benx yie nyei. Yiem lungh nyei yietc zungv norqc yie yaac hiuv nyei. Yiem ndau maaih maengc nyei ga'naaiv benx nzengc yie nyei. Se gorngv yie hnyouv sie, yie maiv mbuox meih, weic zuqc baamh gen caux yiem baamh gen nyei yietc zungv ga'naaiv benx yie nyei. Hnangv naaic, Tin-Hungh yietc liuz maiv hnyouv sie. Da'faanh sie yaac maiv zuqc mbuox haaix dauh. Mv baac za'gengh zien haic nyei nor, ninh maiv hnangv mbuo baamh mienh, qiemx zuqc naaiv qiemx zuqc wuov. Zinh ndaangc jiez gorn maaih jiu-baang wuov zanc, jiu-baang funx fongc horc nyei jauv benx Tin-Hungh nyei en, benx hnamv mienh nyei hnyouv, benx dongh qiemx zuqc haic, dongh oix zuqc bun mbuo maaih nyei ga'naaiv ganh dauh, dongh maiv maaih nyei. Yiem naaiv Baulo lengc jeiv nyei oix fiev bun mbuo hiuv, mbuo yaac oix zuqc za'gengh hiuv taux naaiv. Ye^lu^saa^lem se benx daauh norm jiu-baang cuotv mingh zunh kuv fienx. Ziouv Yesu nyei kuv fienx yiem naaiv Ye^lu^saa^lem Zingh jiu-baang zunh cuotv, zunh jienv mingh taux norm-norm dorngx. Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx oix zuqc zoux kuv fienx nyei zorng-zengx mienh. Jiez gorn yiem Ye^lu^saa^lem dorh kuv fienx cuotv mingh zunh taux norm-norm dorngx. Mv baac sai-gorx mbuo hnamv haic Ye^lu^saa^lem Zingh, ninh mbuo oix gapv zunv ziangh ndui ziangh guanh yiem zunv, maiv kangv cuotv mingh haaix. Taux maaih ging-borqc nyei sic daaih taux Giduc Mienh, ninh mbuo ziouc yiem maiv duqv, oix zuqc biaux nzaanx mingh taux ziex norm dorngx, biaux mingh taux gormx Yu^ndie, Saa^maa^lie, nqa'haav ziouc mingh gormx lungh ndiev. Wuov zanc Ye^lu^saa^lem Zingh jiu-baang mau haic. Ninh mbuo zuqc ging-borqc hoic maengc, yaac buangh domh huaang domh ngorc nyei sic. Ye^lu^saa^lem jiu-baang yaac za'gengh jomc taux ndoqv. Bun mbuo doqc mangc Gong-Zoh 8 zaang 1 taux 4 yiemc. Baulo cuotv mingh zunh kuv fienx da'faam nzunc wuov zanc, ninh dorh jienv ganh norm jiu-baang dorn, siou yaac gapv nyaanh daaih fungx nzuonx mingh tengx nzie jiu-baang maa, fai jiu-baang maa, Ye^lu^saa^lem jiu-baang. Naaiv se jiu-baang jiez gorn liepc wuov zanc hnangv naaiv zoux. Se jiu-baang dorn fungx nyaanh nzuonx mingh nzie jiu-baang maa. Mv baac ih jaax hnoi ziex norm jiu-baang zoux doix ngaanc, se jiu-baang maa ganh oix zuqc fungx nyaanh mingh tengx haengh douh caux tengx jiu-baang dorn nyei zunh doz mienh. Mv baac yiem Baulo nyei lungh ndiev nyei jiu-baang, Janx nyei jiu-baang ganh fungx nyaanh nzuonx mingh tengx jiu-baang maa, se Ye^lu^saa^lem Yiutai Mienh nyei jiu-baang. Weic zuqc hnangv mbuo gorngv jiex daaih, wuov zanc Ye^lu^saa^lem Zingh jiu-baang mau haic, zuqc ging-borqc hoic maengc, yaac buangh domh huaang domh ngorc nyei sic. Ye^lu^saa^lem jiu-baang cingx daaih jomc taux ndoqv. Baulo maiv gaengh haih mingh taux Ko^lin^to jiu-baang wuov zanc, ninh cingx daaih fiev naaiv zeiv fienx bun ninh mbuo hiuv hnangv haaix nor gapv jienv fongc horc nyei nyaanh, weic zuqc ninh mbenc jienv mingh Ko^lin^to jiu-baang ziouc haih maaih deix nyaanh dorh mingh tengx wuov Ye^lu^saa^lem jiu-baang nyei mienh jomc mienh. Baulo mbuox Ko^lin^to jiu-baang mienh se hnangv maiv zuqc lengc jeiv mbenc norm domh wuic siou fongc horc nyei nyaanh, dongh ninh mingh taux wuov zanc maiv oix bun ninh mbuo gapv fongc horc nyei nyaanh. Ninh maiv oix guangc ziangh hoc. Hnangv naaic ninh mingh maiv gaengh taux wuov zanc, ninh mbuo ganh horpc zuqc gapv siou zunv fongc horc nyei nyaanh ndaangc. Ninh mingh taux kungx oix longc ninh nyei ziangh hoc njaaux Ging-Sou hnangv. Naaiv se benx Baulo nyei za'eix. Mbuo zaah mangc Ko^lin^to Zingh caux Ye^lu^saa^lem Zingh jiu-baang, Baulo njaaux nyei waac ih jaax hnoi corc haih dorh daaih longc hnangv zinh ndaangc nor, tengx mbuo mbenc jiu-baang nyei naaiv nyungc gong duqv nyei. Yiem naaiv da'yietv yiemc, Baulo dorh Maa^si^ndo^nie jiu-baang mienh daaih zoux norm nyungc zeiv taux Giduc Mienh hnangv haaix nor fongc horc. Naaiv m'nziex gorngv taux Fi^lipv^poi Zingh nyei jiu-baang. Ninh yaac gorngv weic haaix diuc mbuo cingx daaih fongc horc caux oix zuqc hnangv haaix nor fongc horc. Jiex mingh da'yietv taux da'nyeic yiemc. Ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en hnangv haaix nor tengx Maa^si^ndo^nie Deic-Bung nyei zuangx jiu-baang. Ninh mbuo buangh kuonx naanh camv nyei seix ninh mbuo, mv baac ninh mbuo corc njien-youh orn-lorqc haic. Cingx daaih maiv gunv ninh mbuo ndongc naaic jomc, ninh mbuo zoux hnyouv jangv cuotv fim gapv nyaanh. Naaiv se gorngv taux yiem Maa^si^ndo^nie Saengv nyei zuangx jiu-baang, hnangv yiem Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang, Te^saa^lo^ni^gaa Zingh nyei jiu-baang, caux Mbe^lo^aa Zingh nyei jiu-baang. Dongh Baulo cuotv mingh zunh kuv fienx da'nyeic wuov nzunc, ninh liepc daaih nyei jiu-baang. Bun mbuo doqc mangc Gong-Zoh Sou 16 zaang 12 taux 40 yiemc, 17 zaang da'yietv yiemc taux 15 yiemc. Aengx mangc E^fe^so da'faam zaang da'nyeic taux 12 yiemc. Naaic deix jiu-baang mienh sienx Ziouv Yesu zuqc ging-borqc. Hnangv bun mbuo aengx doqc mangc Fi^lipv^poi da'yietv zaang 29 yiemc taux 30. Aengx caux da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'yietv zaang da'cietv yiemc. Lengc jeiv Fi^lipv^poi jiu-baang weic Giduc siouc kouv. Ninh mbuo yaac hnyouv jangv haic gapv nyaanh tengx Baulo. Hnangv yiem Fi^lipv^poi da'feix zaang 15 yiemc Baulo gorngv, Meih mbuo Fi^lipv^poi Mienh hiuv duqv yie jiez gorn zunh kuv fienx cuotv Maa^si^ndo^nie wuov zanc, maiv maaih ganh norm jiu-baang fungx yie longc bieqc longc cuotv nyei nyaanh, kungx meih mbuo ganh nyei hnangv. Baulo mbuox Ko^lin^to jiu-baang mienh gorngv, naaic se Tin-Hungh ganh ceix fuqv Maa^si^ndo^nie Deic-Bung nyei zuangx jiu-baang mienh. Hnamv daaih naaiv ninh lengc jeiv nyei jangx zuqc Fi^lipv^poi jiu-baang. Ninh mbuo se jomc kouv ga'naanh haic, maiv zeiz maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh, maiv zeiz dorh longc zengc nyei nyaanh daaih fongc horc. Mv baac ninh mbuo fongc horc yiem ninh mbuo jomc kouv ga'naanh, maiv maaih zinh maiv maaih nyaanh nyei ziangh hoc, weic sienx fim zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc. Baulo maiv duqv gorngv muonc taux ninh mbuo buangh nyei naanc zingh. Mv baac mbuo hiuv duqv ninh mbuo corc a'hneiv fongc horc weic yiem Ye^lu^saa^lem nyei Giduc mienh jomc mienh. Jiex mingh da'faam taux da'feix yiemc, Baulo gorngv, Yie haih tengx ninh mbuo zoux zorng-zengx gorngv, ziux ninh mbuo maaih nyei ninh mbuo cuotv fim gapv, zungv gapv gauh camv naaic. Se ninh mbuo ganh maaih hnyouv zoux. Ninh mbuo qaqv tov yie mbuo bun ninh mbuo maaih buonc nzie Yu^ndie Saengv Tin-Hungh nyei mienh. Baulo aengx gorngv taux yiem Maa^si^ndo^nie Saengv nyei zuangx jiu-baang, se Fi^lipv^poi jiu-baang, Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang caux Mbe^lo^aa jiu-baang, fongc horc jiex ndaangc ninh mbuo maaih nyei. Maiv gunv ninh mbuo bun duqv maiv camv, mv baac ninh mbuo yaac hnangv Ziouv Yesu gorngv taux yiem Tin-Hungh nyei biauv wuov dauh auv-guaav fongc horc nzengc. Naaic deix jiu-baang mienh za'gengh hnyouv jangv tengx ganh dauh mienh camv haic. Baulo zungv maiv zuqc heuc ninh mbuo tengx gapv nyaanh weic yiem Ye^lu^saa^lem nyei Giduc mienh jomc mienh. Daaux nzuonx ninh mbuo ganh qaqv tov oix tengx. Mbuo maiv hiuv duqv ninh mbuo ndongc haaix nyei laanh hnamv laanh. Mbuo buatc yiem mbuo ih jaax hnoi nyei ziex norm jiu-baang tengx mienh nyei jauv, caux yiem wuov Ging-Sou Baulo gorngv taux nyei za'gengh maiv fih hnangv. Hnangv mbuo fongc horc zinh nyaanh tengx zunh kuv fienx gong yiem ganh norm guoqv, naaiv se longx nyei. Mv baac ziex nzunc, ziex norm jiu-baang guangc jienv yiem ganh nyei jiu-baang gu'nyuoz jomc kouv ga'naanh nyei jiu-baang mienh. Ziex dauh ganh nyei jiu-baang mienh, ninh mbuo zungv maiv gaamv gorngv taux ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv mbuox jiu-baang mienh, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex mienh haih dorh ninh mbuo nyei jauv mingh douc maiv benx. Ninh mbuo ziouc nyaiv maiv gaamv zipv mienh tengx ninh mbuo ga'naanh nyei. Camv nzunc tengx jiu-baang mbenc gong nyei mienh yaac maiv mengh baeqc, maiv haih mbenc horpc, maiv haih tengx bingx naaiv deix mienh nyei mbuox. Mbuo zaah mangc, buatc yiem Maa^si^ndo^nie nyei Giduc mienh zoux nyei nyungc zeiv, se maiv zeiz hnangv pou-tong Giduc Mienh zoux nyei sic. Hnangv jiex mingh da'5 yiemc, Baulo gorngv, ninh mbuo zungv zoux jiex ndaangc yie mbuo hnamv nyei. Da'yietv, ninh mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh. Nqa'haav ei Tin-Hungh nyei eix, ninh mbuo zorqv ganh fungx bun yie mbuo. Baulo mbuox Ko^lin^to jiu-baang mienh gorngv, ninh ganh zungv hnamv maiv zaaic Maa^si^ndo^nie Deic-Bung nyei zuangx jiu-baang zoux nyei jauv. Da'yietv nyungc, ninh mbuo fongc horc ganh nyei maengc bun Tin-Hungh. Naaiv benx dauh kang mbu'tong nyei sic. Da'nyeic nyungc, ninh mbuo fungx ganh nyei maengc bun Tin-Hungh, longc ninh mbuo yiem jiu-baang gu'nyuoz fu-sux Ziouv nyei nyungc-nyungc gong. Ninh mbuo longc nzengc qaqv jorm hnyouv haic weic Giduc fu-sux Ziouv nyei gong, yaac ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix fungx ganh caux Baulo fu-sux Ziouv nyei gong. Aengx weic Tin-Hungh maaih buonc longc qaqv tengx dengv jienv Baulo zunh kuv fienx. Mbuo buatc Baulo fiev da'yietv zeiv fienx bun Ko^lin^to jiu-baang yiem wuov 15 zaang. Ninh gorngv taux Giduc nangh daaih caux tin-dorngh nyei jauv. Ninh mbuo zungv oix mbuox Baulo gorngv, Baulo aac, meih tengx gorngv taux tin-dorngh nyei jauv gauh camv oc. Mv baac Baulo liemh zeih tiuv mingh gorngv taux ganh diuc jauv. Ninh mbuo zungv gan maiv zaaic Baulo gorngv nyei. Hnangv mbuo doqc jiex daaih yiem da'yietv Ko^lin^to 16 zaang da'1 yiemc, dongh ninh gorngv, Ih zanc yie oix gorngv gapv nyaanh tengx Tin-Hungh nyei mienh wuov nyungc jauv. Yie mbuox Gaa^laa^tie Deic-Bung nyei zuangx jiu-baang hnangv haaix nor zoux, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Naaiv diuc jauv m'daaih dongh Baulo mbuox jiex Gaa^laa^tie Deic-Bung nyei zuangx jiu-baang hnangv haaix nor zoux. Ninh yaac mbuox Ko^lin^to jiu-baang mienh oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Naaiv se dongh mbuo yaac za'gengh haih njiec buoz-zaux duqv nyei. Ih zanc yiem naaiv da'nyeic zeiv fienx, naaiv da'8 zaang caux da'9 zaang, Baulo aengx mbuox Ko^lin^to jiu-baang mienh, fongc horc nyei ziangh hoc oix zuqc buangv hnyouv buangv eix fongc horc, hnangv Maa^si^ndo^nie jiu-baang mienh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, jomc taux ndoqv mv baac corc fongc horc ganh bun Tin-Hungh. Ninh mbuo zorqv ganh maaih nyei ga'naaiv bun nqoi ga'naanh nyei mienh. Ninh mbuo za'gengh a'hneiv buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc, maiv gunv ninh mbuo gengh doh naanc taux ndoqv. Tin-Hungh za'gengh a'hneiv zipv ninh mbuo buangv hnyouv fongc horc nyei jauv. Weic lingh wuonh nyei jauv, Maa^si^ndo^nie Saengv, Gaa^laa^tie Saengv fai Ko^lin^to Janx nyei Giduc Mienh qiemx Ye^lu^saa^lem Yiutai nyei Giduc Mienh nyei zaeqv camv haic, weic zuqc Ye^lu^saa^lem jiu-baang zunh kuv fienx bun ninh mbuo hiuv ih zanc Maa^si^ndo^nie jiu-baang fungx nyei zinh nyaanh se mingh daapc zieqc jiu-baang gorn. Ye^lu^saa^lem jiu-baang buangh zeqc naanc kouv haic. Hnangv yiem Gaa^laa^tie da'6 zaang da'6 yiemc, Baulo yaac njaaux Gaa^laa^tie nyei Giduc Mienh gorngv, Haaix dauh duqv mienh njaaux Giduc nyei doz, ninh maaih nyei nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv oix zuqc bun njaaux ninh wuov dauh duqv juangc jienv longc. Eix leiz se zunh doz mienh horpc zuqc duqv zipv fongc horc nyei nyaanh tengx, hnangv duqv ninh nyei buonc sai-zinh. Mbuo duqv lingh wuonh nyei hnaangx yungz mbuo nyei lingh wuonh, ziouc oix zuqc tengx jienv, dengv jienv kuv fienx nyei gong. Mbuo Giduc Mienh za'gengh oix zuqc a'hneiv haic, haih duqv fongc horc bun Tin-Hungh. Fongc horc wuov zanc maiv horpc zuqc maaih i diuc hnyouv fai hnangv zuqc aapv bun fongc horc, mv baac maaih hnamv mienh nyei hnyouv fongc horc, zoux bun Tin-Hungh nyei kuv fienx haih zunh mingh taux mienh camv. Wuov zanc Ziouv Yesu yiem wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv, buatc zuangx mienh fongc horc nyaanh dapv wuov fongc horc faang. Butv zoih nyei mienh dorh zinh nyaanh camv nyei fongc horc dapv wuov fongc horc faang. Mv baac maaih dauh auv-guaav jomc ga'naanh dorh norm dongh zinh siqv mingh fongc horc. Ziouv Yesu ziouc mbuox zuangx mienh, Wuov dauh auv-guaav fongc horc nyei gauh camv dauh dauh mienh fongc horc nyei, weic zuqc ninh se fongc horc yiem ninh maaih nyei yietc zungv nyaanh fongc horc nzengc. Da'faanh, mbuo dorh naaic norm dongh zinh siqv daaih beiv caux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei jaax, zungv beiv maiv duqv yietc deix. Mv baac Ziouv Yesu funx za'gengh maaih jaax-zinh haic. Hnangv yiem Lugaa 21 zaang da'3 taux da'4 yiemc, Ziouv Yesu cingx daaih gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, naaiv dauh auv-guaav jomc fongc horc nyei nyaanh gauh camv jiex dauh dauh nyei, weic zuqc wuov deix mienh maaih nyaanh camv, mv baac fongc horc deix baav hnangv. Wuov dauh auv-guaav jomc haic, liemh ninh nyei yungz maengc nyaanh ninh fongc horc nzengc mi'aqv. Naaiv se Tin-Hungh mangc taux mbuo fongc horc nyei caux mbuo maaih siou jienv nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Yiem Gong-Zoh Sou 20 zaang 35 yiemc, Baulo dorh Ziouv Yesu gorngv jiex nyei waac daaih gorngv. Ninh gorngv, Bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Maa^si^ndo^nie nyei Giduc Mienh fungx ganh bun Tin-Hungh liuz aengx a'hneiv fongc horc bun Tin-Hungh. Jiex mingh da'6 yiemc, Baulo cingx daaih mbuox Ko^lin^to jiu-baang mienh gorngv, Weic naaiv yie mbuo tov Tidatc weic zuqc zinh ndaangc ninh tengx meih mbuo jiez gorn mbenc gapv nyaanh nyei gong. Ninh oix zuqc zoux jienv mingh taux zoux ziangx naaiv deix cuotv fim nzie mienh nyei kuv gong. Baulo paaiv Tidatc mbuo mingh lorz Ko^lin^to jiu-baang mienh tengx jiez gorn mbenc gapv nyaanh weic Ye^lu^saa^lem nyei Giduc Mienh jomc mienh. Ninh mbuo oix zuqc zoux taux ziangx weic Tin-Hungh nyei en bun Maa^si^ndo^nie jiu-baang mienh jorm hnyouv oix fongc horc nyaanh nzie Ye^lu^saa^lem nyei Giduc Mienh jomc mienh. Naaiv nyungc en yaac horpc zuqc tengx Ko^lin^to jiu-baang mienh jorm hnyouv fongc horc weic Ziouv nyei gong. Da'faanh mbuo fongc horc wuov zanc maiv maaih Tin-Hungh nyei en nor, mbuo horpc zuqc daux gaux tov Ziouv bun mbuo maaih hnyouv jangv oix nzie mienh jomc mienh. Jiex mingh da'7 yiemc, Baulo gorngv, Meih mbuo yiem nyungc-nyungc maaih duqv nzoih, yiem sienx fim, nzuih maac, wuonh zaang, meih mbuo jorm hnyouv haic yaac hnamv yie mbuo camv. Weic naaiv yie tov meih mbuo yaac zoux hnyouv jangv cuotv fim zoux naaiv deix kuv gong. Baulo ceng Ko^lin^to jiu-baang mienh. Ninh mbuo maaih sienx fim henv, sienx duqv longx, maaih wuonh zaang longx haic, haih weic Giduc zoux zingh ginx duqv longx. Ninh mbuo yaac jorm hnyouv weic Giduc nyei gong, yaac aengx hnamv Baulo caux ganh dauh gong-zoh. Ih zanc Baulo tov ninh mbuo maaih hnyouv buangv nzengc Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh nyei en naaic se maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz se maaih fongc horc nyei en. Jiex mingh da'8 yiemc, Baulo mbuox ninh mbuo, Yie hnangv naaiv nor gorngv se maiv zeiz weic hatc meih mbuo. Mv baac yie dorh jorm hnyouv wuov deix mienh nyei nyungc zeiv daaih seix mangc gaax, meih mbuo za'gengh hnamv mienh fai? Baulo yiem naaiv gorngv, fongc horc nyei leiz maiv zeiz aapv mbuo zuqc ei jienv leiz-latc zoux, fai benx mbuo zoux guenx nyei leiz, fai benx jiu-baang zanc-zanc zoux nyei leiz-nyeic. Mbuo ganh hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux fongc horc nyei jauv? Meih hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux Maa^laa^ki da'3 zaang da'9 taux da'10 yiemc, dongh gorngv taux 10 gouv nyei yietc gouv nyei jauv? Maaih mienh gorngv naaic benx Tin-Hungh nyei buonc. Haaix dauh maiv bun 10 gouv nyei yietc gouv nor, wuov dauh se luv Tin-Hungh nyei nyaanh. Ninh yaac yiem Tin-Hungh nyei zioux nyei ga'ndiev. Ziex dauh porv mengh Ging-Sou nyei fin-saeng yaac gorngv, mbuo oix zuqc fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv. Mv baac yiem naaiv Baulo gorngv, Yie hnangv naaiv nor gorngv se maiv zeiz weic hatc meih mbuo. Baulo mbuox Ko^lin^to jiu-baang mienh, fongc horc naaiv se maiv zeiz benx hatc ninh mbuo nyei waac. Baulo gorngv taux weic fongc horc nyei jauv, ninh dorh i norm gorn-baengx daaih gorngv. Da'yietv se Baulo gorngv, Yie dorh jorm hnyouv wuov deix mienh. Naaic se Baulo dorh Maa^si^ndo^nie Deic-Bung nyei zuangx jiu-baang fongc horc nyei jauv daaih zoux nyungc zeiv. Da'nyeic nyungc se weic oix seix mangc gaax Ko^lin^to jiu-baang mienh nyei hnyouv. Hnangv ninh gorngv, Seix mangc gaax meih mbuo za'gengh hnamv mienh. Naaiv za'gengh tengx mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih nyei nyaanh haih longc seix mbuo nyei hnyouv gorngv mbuo hnamv mienh nyei fai. Naaiv mbuo Giduc mienh za'gengh oix zuqc longx-longx nyei zaah mangc ganh. Jiex mingh da'juov yiemc, Baulo mbuox Ko^lin^to Mienh jangx taux Giduc. Ninh gorngv, Meih mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei en. Maiv gunv ninh ndongc naaic butv zoih, mv baac weic meih mbuo ninh benx mienh jomc mienh. Ninh benx mienh jomc mienh weic bun meih mbuo butv zoih. Se gorngv meih oix mangc taux weic fongc horc nyei zien leiz nor, kungx Ziouv Yesu ganh benx longx jiex nyei nyungc zeiv. Ziouv Yesu dongh butv zoih jiex wuov dauh Ziouv, mv baac laengz weic mbuo njiec taux baamh gen benx dauh mienh jomc mienh. Meih se hnamv longx taux Ziouv Yesu Giduc nyei maengc, yiem njang-laangc haic nyei tin-dorngh njiec taux naaiv baamh gen, cuotv seix yiem Mbetc^le^hem wuov norm maaz-laanh, aengx doh naanc yiem wuov Naa^saa^letv Mungv ga'naanh nyei dorngx. Ninh zuqc mienh dorh mingh ga'nyiec ziqc Ye^lu^saa^lem Zingh, zorqv benx zuiz-mienh, zuqc ding wuov ziepc nzaangc jaax daic, aengx oix zuqc bangc ganh dauh mienh nyei zouv-kuotv biopv sei. Mangc gaax Giduc ndongc haaix butv zoih, mv baac laengz benx dauh mienh jomc mienh weic meih caux yie. Jiex mingh da'10 yiemc, Baulo gorngv, Ei yie ganh hnamv nor, meih mbuo ba'hnyangx jiez gorn zoux nyei gong oix zuqc zoux taux ziangx gauh longx. Wuov zanc maiv daan meih mbuo zoux ndaangc, meih mbuo zungv maaih hnyouv cuotv fim oix zoux ndaangc aqv. Naaiv bun cing Ko^lin^to jiu-baang mienh duqv laengz, yaac jiez gorn tengx jienv fongc horc gapv nyaanh nzie mienh jomc mienh ndaangc 1 hnyangx mi'aqv. Naaiv kang sic yaac zoux bun mbuo ih jaax nyei Giduc mienh oix hiuv taux laengz ziangx oix fongc horc nyei jauv. Maaih deix mienh gorngv Giduc mienh maiv horpc zuqc laengz jienv oix fongc horc haaix nyungc. Dauh baav yaac gorngv laengz duqv nyei, weic zuqc nzunc baav mbuo njiec mbuox laengz zoux njiec dingc taux nyungc baav yaac maaih nyei. Naaiv zuov mbuo taux da'juov zaang, mbuo aengx oix gorngv gauh muonc deix taux mbuo Giduc mienh fongc horc nyei jauv. Jiex mingh 11 yiemc Baulo mbuox Ko^lin^to nyei Giduc mienh muoz-doic gorngv, Wuov nyungc, meih mbuo gunv zoux taux ziangx aqv maah! Meih mbuo zinh ndaangc hnangv haaix nor a'hneiv jorm hnyouv zoux, ih zanc yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux taux ziangx. Ziux ih zanc meih mbuo maaih longc nyei. Baulo mbuox Ko^lin^to jiu-baang mienh, ninh mbuo oix zuqc ei jienv laengz liuz nyei waac zoux, mv baac naaiv maiv zeiz hatc nyei waac. Jiu-baang yaac maiv dungx hatc jiu-baang mienh zuqc laengz jienv fongc horc. Mv baac naaiv douc Ging-Sou mbuox mbuo, da'faanh mbuo laengz fongc horc, mbuo ziouc oix zuqc ei jienv zoux taux ziangx oc. 12 yiemc, Baulo gorngv, Se gorngv meih mbuo maaih hnyouv zoux, Tin-Hungh ziouc a'hneiv zipv ziux meih mbuo maaih nyei, maiv zeiz ziux meih mbuo maiv maaih. Mbuo oix zuqc hiuv nyei, se gorngv mbuo oix fongc horc nor, oix zuqc buangv hnyouv fongc horc ei mbuo maaih nyei, maiv dungx fongc horc dongh mbuo maiv maaih nyei. Yiem naaiv gorngv, ziux Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo, oix zuqc ziux wuov cuotv fim fongc horc. Tin-Hungh maiv aapv mbuo fongc horc. Se gorngv haaix dauh butv zoih yaac maaih nyaanh camv, ninh oix zuqc fongc horc ei ninh duqv Tin-Hungh ceix fuqv nyei. Ninh maiv horpc zuqc kungx fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv. Horpc zuqc fongc horc gauh camv ei jienv dongh ninh maaih nyei. Yiem loz-ngaengc waac fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv se benx hnangv pou-tong haic nyei nziang mbuo Giduc mienh nyei hnyouv. Mbuo hnamv daaih ih jaax hnoi Giduc mienh kuh yiem kuh nyanc, Giduc mienh horpc zuqc fongc horc mbu'ziex gouv. Jiex mingh 13 yiemc Baulo gorngv, Yie maiv zeiz oix bouh wuov deix heng zatv meih mbuo hniev. Yie oix i bung doix-dangc. Baulo gorngv, weic Tin-Hungh nyei gong nor, maiv horpc zuqc bun haaix dauh ndaam ndaamv hniev jiex ndaangc. Jiex mingh 14 yiemc, ninh gorngv, mv baac ih zanc meih mbuo maaih camv nyei ziouc oix zuqc nzie jomc wuov deix. Taux meih mbuo maiv maaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo maaih camv, ninh mbuo ziouc haih nzie meih mbuo. Hnangv naaic meih mbuo ziouc doix-dangc aqv. Se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih nzoih nyungc-nyungc mbienc nyei, Tin-Hungh yaac oix mbuo longc weic zoux Tin-Hungh nyei gong. Za'gengh zien nyei, mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo duqv nyei fongc horc. Maaih fongc horc ndongc haaix mbuo gunv fongc horc, mv baac mbuo maiv horpc zuqc bun maiv maaih nyei mienh ndaam ndaamv hniev jiex ndaangc ninh mbuo maaih nyei qaqv. Jiex mingh 15 yiemc, Baulo gorngv, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, haaix dauh siou duqv camv yaac maiv maaih zengc, siou duqv zoqc yaac maiv caa. Mbuo buatc yiem Cuotv I^yipv Sou 16 zaang 18 yiemc se hnangv naaiv gorngv. Baulo yaac dorh daaih gorngv taux wuov zanc Yiutai Mienh yiem wuov deic-bung-huaang cuotv mingh nzaaux maa^naa. Ninh mbuo yietc biauv yietc biauv nyei mienh nzaaux gaux yietc biauv mienh yietc hnoi nyanc hnangv. Maaih deix nzaaux gaux nyanc, maaih deix nzaaux camv jiex ndaangc. Maaih deix gorngv, ih hnoi yie oix camv-camv nyei liouh taux njang hnoi mingh. Ninh mbuo mueic jieqv nzaaux camv jiex ndaangc ziouc hnangv haaix nor. Haaix hnoi ninh mbuo nyanc zengc nyei wuov deix ziouc huv waaic zueiz nzengc. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo maaih gaux nyanc hnangv, maiv zeiz maaih camv jiex ndaangc siou jienv. Hnangv jiex mingh da'juov zaang yaac donv mbuo gorngv, haaix dauh zuangx zoqc, ziouc siou duqv zoqc. Haaix dauh zuangx camv, ziouc siou duqv camv. Hnamv daaih Tin-Hungh oix jiez gorn caux mbuo zoux gong, se dongh mbuo jiez gorn lorz ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong wuov. Tin-Hungh yaac oix fiev, yaac oix siou jienv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Tin-Hungh maiv aapv mbuo zoux hnangv leiz-latc aapv zoux nyei. Ziouv oix bun mbuo a'hneiv nyei fongc horc, yaac jangx taux Tin-Hungh nyei en wuov nyungc fongc horc. Mbuo aengx haih kuinx ganh dauh caux jienv mbuo a'hneiv nyei fongc horc. Naaiv se yiem naaiv lungh ndiev mbuo maaih nyei domh leiz. Jiex mingh 16 wuov yiemc Baulo gorngv, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh bun Tidatc hnangv yie mbuo jorm hnyouv oix tengx meih mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh caux Tin-Hungh nyei en. Naaiv deix i joux waac nyei eix leiz m'daaih fih hnangv nyei. Baulo gorngv ninh fungx Tidatc mingh zipv ninh mbuo gapv daaih nyei fongc horc nyaanh, se benx Tin-Hungh nyei en yiem ninh mbuo nyei hnyouv, weic zuqc Tidatc caux Baulo juangc gong zoux nyei mienh fih hnangv nyei. Ninh oix daaih siou ninh mbuo gapv daaih nyei nyaanh weic fungx mingh tengx Ye^lu^saa^lem jiu-baang mienh wuov. Jiex mingh 17 taux 19 yiemc Baulo gorngv, ninh maiv daan kungx ei yie mbuo tov nyei waac oix tengx hnangv. Ninh ganh zungv maaih hnyouv mingh meih mbuo naaic. Yie mbuo yaac paaiv dauh yiem zuangx jiu-baang maaih mengh dauh zunh kuv fienx nyei gorx-youz caux jienv Tidatc mingh. Maiv daan naaiv hnangv, zuangx jiu-baang ginv wuov dauh gorx-youz yaac paaiv ninh caux yie mbuo mingh tengx jienv yie mbuo mbenc naaiv cuotv fim nyei kuv gong, weic bun mienh taaih Ziouv Yesu Giduc, yaac bun cing yie mbuo maaih hnyouv tengx meih mbuo. Yiem naaiv mbuo buatc Tidatc caux ninh nyei i dauh doic, ninh mbuo buo laanh yaac maaih Tin-Hungh nyei naaiv nyungc en buangv nzengc hnyouv. Fongc horc nyei nyaanh yaac se fongc horc weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Jiex mingh 20 wuov yiemc Baulo gorngv, naaiv deix gapv daaih nyei nyaanh camv nyei, yie mbuo faix fim hnangv haaix nor mbenc weic maiv bun mienh maaih lamh guaix dorngx. Baulo za'gengh faix fim taux nyaanh nyei jauv. Ninh njaaux jiu-baang mienh hiuv duqv ginv jorm hnyouv weic Tin-Hungh nyei gong nyei mienh liuc leiz taux jiu-baang mienh nyei zinh nyaanh ga'naaiv. Naaic laanh mienh yaac oix zuqc sienx fim longx, benx ziepc zuoqv nyei mienh, maiv maaih dorngx daanh. Baulo gorngv, ninh mbuo ganh yaac oix ziepc zuoqv nyei longc yaac goux longx dongh Ko^lin^to gapv daaih nyei fongc horc nyaanh. Jiex mingh 21 yiemc, ninh gorngv, Yie mbuo nyei hnyouv kungx oix zoux duqv horpc, maiv daan ei Ziouv buatc hnangv, yaac oix zoux horpc ei baamh mienh buatc. Naaiv se yietc nyungc Tin-Hungh nyei gong, za'gengh oix zuqc faix fim. Camv norm wuic, camv norm jiu-baang daav za'eix gapv zunv mienh tengx jienv fongc horc lorz nyaanh weic nyungc baav Ziouv nyei gong. Ninh mbuo horpc zuqc gorngv mengh taux hnangv haaix nor longc wuov deix fongc horc daaih nyei nyaanh, longc weic haaix diuc, maaih haaix nyungc cuotv daaih, dongh haih zaah duqv mengh nyei taux longc nyaanh nyei jauv, zaah duqv taux zoux nyei gong za'gengh tengx duqv mienh nyei lingh wuonh nyei fai. Yaac maiv daan mbuoqc naaiv hnangv, dongh fungx nyaanh mingh nyei wuic yaac za'gengh haih bungx duqv hnyouv nyei fai. Da'faanh mbuo haiz maiv nangc bungx hnyouv wuov deix wuic, fai maiv maaih mengh nyei sic, mbuo oix zuqc faix fim. Maaih ziex norm wuic liepc daaih weic lorz mienh tengx fai lorz nyaanh hnangv, maaih maiv zingx nyei jauv. Baulo yietc dauh ndongc haaix cuotv mengh nyei gong-zoh, ninh zungv gorngv, Yie mbuo nyei hnyouv kungx oix zoux duqv horpc, maiv daan ei Ziouv buatc hnangv, yaac oix zoux horpc ei baamh mienh buatc. Longc nyaanh nyei mienh za'gengh oix zuqc hnyouv zingx nyei longc ei jiu-baang mienh fongc horc daaih nyei za'eix. Jiex mingh 23 taux 24 yiemc, Baulo gorngv, Yie mbuo aengx paaiv dauh gorx-youz caux Tidatc mbuo mingh. Naaiv dauh gorx-youz yie mbuo seix jiex camv nzunc, yaac buatc ninh zanc-zanc jorm hnyouv. Ih zanc ninh aengx gauh jorm weic zuqc ninh bungx duqv hnyouv meih mbuo. Tidatc aeqv, zoux yie nyei doic caux yie juangc gong zoux weic tengx meih mbuo. Naaiv deix gorx-youz mbuo se zuangx jiu-baang paaiv mingh nyei mienh, yaac bun mienh taaih Giduc. Ninh mbuo za'gengh bungx hnyouv Tidatc mbuo buo laanh. Haih goux longx yaac hnangv haaix nor haih porv mengh taux longc nyaanh nyei jauv. Ninh mbuo yaac bungx hnyouv Baulo haih porv mengh taux hnangv haaix nor longc naaic deix nyaanh. Hnangv naaic mbuo gapv daaih nyei fongc horc nyaanh yaac maiv haih bun nduqc laanh mienh ganh goux hnangv. Jiex mingh nqa'haav laai 24 wuov yiemc Baulo yaac gorngv, Oix zuqc bun cing. Meih mbuo hnamv naaiv deix mienh ziouc bun zuangx jiu-baang hiuv duqv yie mbuo ceng meih mbuo wuov deix waac za'gengh zien nyei. Baulo oix bun zuangx mienh mangc duqv nqaengc nyei gorngv, Ko^lin^to Giduc Mienh za'gengh maaih hnyouv hnamv mienh yaac hnyouv zingx nyei. Da'faanh ninh mbuo za'gengh njiec buoz zoux nor, zungv gauh mbui ninh mbuo gorngv nyei waac. Mbuo Giduc Mienh yaac fih hnangv nyei, maiv zuqc gorngv waac hlo nyei taux Giduc za'gengh hnamv haic baamh mienh. Da'faanh mbuo ganh zungv maiv buangv hnyouv siev duqv ganh nyei ga'naaiv weic Giduc, weic mienh. Baulo tov Ko^lin^to jiu-baang mienh zoux sic cuotv daaih, biux mengh ninh mbuo za'gengh maaih hnyouv hnamv haic mienh. Naaiv se da'nyeic Ko^lin^to da'betv zaang, Baulo njaaux taux fongc horc nyei jauv.